Normalmente nel ciclo intitolato L'Accademia incontra noi incontriamo grandi personaggi non lincei, talvolta raramente anche personaggi lincei, come il caso di stasera, ma insieme al primo protagonista, in quanto autore e coautore del libro, come avrete visto, ci sono anche due grandi personaggi non lincei. Paolo FEBBRARO, che io penso sia, a mio giudizio personale, il miglior poeta dell'ultima generazione italiano. E abbiamo anche, io stavo per dire il più grande critico, poi è difficile, ma uno dei più grandi critici, il nostro Stephen GREENBLATT. Dico nostro perché lo considero un po' nostro, in quanto non è solo un grande critico di lingua inglese, ma è anche un appassionato dell'Italia, dove trascorre spesso lunghi periodi. E in un certo senso è il contraltare, non vorrei dire una stupidaggine, ma è il contraltare del Plato's Poem, perché Stephen GREENBLATT è autore di un bellissimo libro tradotto anche in italiano, Il manoscritto, in cui fa la storia della riscoperta di Lucrezio dopo secoli di silenzio e della svolta che questa scoperta ha determinato nella cultura occidentale che è anche, come credo sentirete, la protagonista del libro di Piero, perché con Plato's, invece con Plato's Poem, Piero ha affrontato l'altra faccia rispetto a Lucrezio, cioè una lunga cavalcata emozionale ed emozionante attraverso tutta la tradizione del Timeo fino quasi non dico a noi, ma insomma fino a tempi molto recenti. E questo l'ha fatto mentre per divertimento, tanto per gradire, mentre con la mano destra scriveva un libro dedicato al Timeo in paradiso, ponderoso e saggio scientifico, per divertirsi ha pensato di scrivere un poema sulla tradizione di Platone fino a noi. Sul perché l'ha fatto poi dirò poi non è un poemetto, perché sono circa 3.000 versi. Ora, una delle domande finali che fa Paolo FEBBRARO nella introduzione al libro è una domanda importante su cui tornerò dopo, perché prima vorrei dire, per chi non l'avesse sotto le mani, che il libro è anche questo un libro un po' speciale, perché lui l'ha pensato e scritto in inglese, Piero, ma giustamente l'ha chiesto di tradurlo appunto a Paolo FEBBRARO, che è un grande poeta, in italiano. E questo ci dà un'occasione particolare, anche perché tradurre un libro che è intriso di tutta la memoria di Piero Boitani, che come sapete è un anglista, un comparatista, un biblista, un dantista, e ha depositato in questo libro non solo la storia del Timeo, ma la storia della sua biblioteca, per cui tutto il poemetto è organicamente legato a quel fenomeno che da qualche decennio ormai si chiama intertestualità, ma che un grande filologo italiano classico aveva definito allusione, l'arte dell'allusione, e che però Petrarca aveva già individuato come uno dei temi fondamentali della memoria poetica in un brano bellissimo in cui distingueva fra gli autori che egli citava volontariamente e gli autori che egli non sapeva neppure di citare, perché facevano talmente parte della sua memoria, del suo sangue, che egli, ripetendone le mosse, non si rendeva conto di stare parlando di loro. Ora questo è un fenomeno molto bello, importante, perché normalmente si parla di intertestualità contrapposta all'interdiscorsività.
In realtà da quel pezzo di Petrarca io credo che si debba introdurre una terza dimensione, l'intermemorialità, cioè quella appunto che fa parte del sangue e della memoria degli autori e che loro usano senza accorgersene. E questo lo dico perché è proprio, credo, anche il caso di questo poema, che quindi ha posto al traduttore FEBBRARO dei problemi particolari, perché appunto è pieno di allusioni a tutta la tradizione poetica e filosofica occidentale. Segnatamente io nel mio piccolo ne ho visti molti da Shakespeare e da Dante. E naturalmente come si fa a tradurre Dante in inglese in italiano? Questo è uno dei compiti che credo FEBBRARO, rispetto a cui si è dovuto confrontare FEBBRARO, che alla fine della sua bellissima introduzione si chiede perché Piero abbia scritto questo libro in inglese. Ora è una domanda che si è posta in qualche modo anche Piero, anche se lui risponde in modo molto struggente, perché dice che lui ogni tanto sogna in inglese e allora a un certo punto gli è venuto di scrivere in inglese. Però dà anche una spiegazione che vorrei riprendere, che dice non lo so. Questa forse è la spiegazione migliore, perché voi sapete che i poeti, Montale lo disse molto esplicitamente, non amano mai spiegare i loro segreti di bottega. Se gli chiedete che cosa significa un certo lemma difficile, Montale diceva ma sarà questo, sarà quest'altro. Allora lui risponde non lo so. Ma poi dice una cosa invece un po' più impegnativa, perché dice perché l'inglese gli permetteva un maggior distacco e un trattamento meno retorico, meno barocco della storia. Ecco, io credo che queste due siano tutte e due ottime ragioni. Io mi permetterei di aggiungerne una terza, molto avventata, perché io non sono un anglista, però leggendo il testo inglese di Piero, io ho notato che è un testo che si legge con una certa, stavo per dire una parola da non usare in sede critica, cantilena, cioè lui penso che siccome fra le tante le altre due ragioni ne ha detta anche una terza per l'uso dell'inglese, cioè che in quel periodo lui era impegnato in un lungo corpo a corpo con grandissimo Longley, il poeta inglese morto di recente ma che ha vinto il premio Feltrinelli, e Longley ha questo ritmo avvolgente, quasi epico, che secondo me è il ritmo dell'inglese, e forse Piero ha capito che quello era il ritmo che gli serviva per Plato poi. Ma qui sentiremo lui, ma soprattutto adesso sentiamo i due protagonisti di stasera. Ma prima di tutto credo che voglia aggiungere qualcosa Piero. Scusate, io non mi alzo perché cerco di stare in piedi il meno possibile per via della mia schiena, ma almeno qualche ringraziamento lo devo fare dopo quello che ha detto Roberto. In primo luogo a voi che avete accolto l'invito dei Lincei a questa manifestazione, poi con questo tempaccio orrendo io stamattina già vedevo nella mia mente l'aula vuota con i tre speakers che si parlavano in una scena alla Beckett. Siete i benvenuti e speriamo di non deludervi. Però è chiaro che il ringraziamento maggiore va al nostro presidente Roberto Antonelli, che ha voluto organizzare questa serata straordinaria in effetti, e alla sua assistente, la dottoressa Marcella Marsili, per la cura particolarissima che ha profuso con generosità, con intelligenza e con perfezione esecutiva assoluta. Poi devo ricordare i due dedicatari del libro, Terence Cave e Michael Longley. Terence, uno studioso di letteratura francese di Oxford, premio Balzan anche lui, molti anni fa mio, se non nemico, reluctant twin, cioè riluttante gemello nell'intrapresa dei riconoscimenti,
ha letto Plato's Poem almeno 3 volte, poveretto, e sempre stimolato, suggerito e corretto e ricorretto, eccetera, con dedizione assoluta. Michael Longley, lo diceva Roberto prima, il poeta irlandese al quale questa accademia ha conferito il premio Feltrinelli per la poesia nel 2022, è purtroppo scomparso il 22 gennaio di quest'anno, cioè soltanto 2 settimane fa. Senza di lui, senza la sua amicizia e il suo entusiasmo, questo che io mi ostino a chiamare poemetto non avrebbe mai visto la luce. Lui è il mio maestro e il mio autore, come diceva qualcun altro. Decisivi sono stati anche Lino Pertile, Pat Boyd, Jill Mann, Henry Weinfield, Federico Giuntoli e le 2 persone che mi sono accanto stasera, Paolo FEBBRARO, che si è sobbarcato con passione il compito di curare e tradurre Plato's Poem in italiano, e Steven GREENBLATT, che è stato determinante con una mail del 30 novembre 2023 a decidermi di pubblicare quella che Michael Longley chiamava una cascata, una fontana, un acquazzone d'aprile. Noi vorremmo che il poemetto, ne ho contato i versi per la prima volta l'altro giorno, sono 2888, quindi etto non lo posso più dire, devo per forza chiamarlo poema, emergesse come un canto a 3 voci. E ci siamo quindi divisi gli episodi, e soltanto alcuni, per carità, non credete, se no andremo avanti fino a chissà quando, in particolare tra quelli iniziali e quelli finali. Li abbiamo divisi per 3, alternandoci nella lettura. Prima però viene una breve introduzione, non so come chiamarla, un breve discorso di Steven GREENBLATT. E non ho bisogno di ricordare chi Steven sia, la mente più veloce che io abbia mai conosciuto, lo conosco da 35 anni, è il critico forse più influente del pianeta. Steven. Grazie mille. Sono grato e profondamente onorato di avere l'opportunità di fare alcune riflessioni sul magnifico poema di Platone, ma mi sento anche un po' imbarazzato. Piero Boitani è tutt'altro che un osservatore ingenuo del suo stesso risultato poetico. Il suo libro, Timeo in Paradiso, Metafore e bellezza da Platone a Dante, non è solo la matrice accademica di cui è emerso il suo poema, ma anche, come ha osservato il suo amico Terence Cave, il suo scoglia. Cioè il poema, in altre parole, è arrivato nel mondo con i suoi immagini già densamente popolati da un erudito commento. E se tutto questo non fosse abbastanza scoraggiante, Paolo FEBBRARO, che ha fatto la meravigliosa traduzione italiana dell'originale inglese di Boitani, ha anche scritto una lunga e veramente brillante introduzione. Mi trovo dunque nella posizione di uno di quelli che Platone immaginava guardare le ombre sulla parete e non fuori al sole. Eppure è la virtù dei poemi potenti di invitare risposte anche dall'interno della caverna. E così comincio. Great is the power of memory, la memoria di cui ha parlato in questa introduzione. Great is the power of memory, Augustine exclaimed in Book 10 of the Confessions. An inner chamber, large and boundless, who has plumbed the depths thereof? Yet it is a power of mine, and appertains unto my nature, nor do I myself grasp all that I am.
nec ipso ipse capio toto quod sum. Augustine's astonishment at all that was within him is not, or at least not only, a manifestation of narcissism. His wonder is an expression of awe at inner resources that are at once his and beyond his full comprehension or possession. Contemplating the phenomenon of memory, he's surprised, he's shocked, he's confounded by himself. Quote, "A great admiration rises upon me," he writes. "Astonishment seizes me. It is as if he had been standing at a vast height, looking down upon a sublime landscape, only to discover that the landscape was hidden inside his own being. He encounters what we might call an inward sublimity, no less astonishing for being concealed within the darkness of his mind." Famously, he writes, "And men go forth to wonder at the heights of mountains, the huge waves of the sea, the broad flow of the rivers, the extent of the ocean, and the courses of the stars, and omit to wonder at themselves." Some 930 years later, in April 1336, Petrarch, as we call him in English, climbed Mont Ventoux in Provence for the sole and what was at the time the unfamiliar purpose of enjoying the view. In a famous letter to his confessor, Dionici de Bogo San Sepolcro, he described the difficulty of the climb, the great spectacle he beheld from the summit, and the longing he felt when he turned his eyes toward Italy. And then it suddenly occurred to him to take out the copy of Augustine's Confessions, which was a gift from his confessor, that he had carried with him. Opening the book at random, his eyes fell upon the very passage that we've just quoted. "And men go forth to wonder at the heights of the mountains, the huge waves of the sea, the broad flow of the rivers, the extent of the ocean, the course of the stars, and omit to wonder at themselves. Et eunt homines miravi alta montium, et ingenis," so forth and so on, "et relinquunt se ipsos," don't look at themselves. Petrarch felt ashamed. He had, he wrote, "seen enough of the mountains. I turn my inward eye upon myself, in me ipsum interiores oculos reflexit." This movement from outward to inward, from an appreciation of the beauty of external things to the contemplation of what can only be apprehended in the mind or the soul, lies at the heart of Piero Boitani's Plato's poem, just as it lies at the heart of the pagan and Christian philosophy on which the poem so richly draws. And as Augustine grasped with wonder, the key is the fathomless inner chamber of memory. I won't venture to comment on the epistemology that underlies Augustine's account, the Platonic doctrine of anamnesis, which is developed in the Phaedo and the Meno, that holds that we're born in possession of complete knowledge and only need to somehow recover it. Insofar as I understand it at all, and that's very little, I would need Socrates himself to come here to try to explain it to me. But in Plato's poem, we have a spectacular, if less metaphysical, version of this phenomenon of anamnesis, a version accompanied by precisely the astonishment that Augustine experienced. For in his long and immensely distinguished career, with its plethora of publications, Piero Boitani, as he tells us in the author's note, had never written any poetry at all, let alone a vastly ambitious, multi-voiced poem, thousands of lines long. It is as if it had been hidden, unbeknownst to him, within his capacious memory. By Boitani's account, the poem just began to emerge in the course of writing his book on the Timaeus. Is what he writes: "I woke up one morning with English lines dancing in my mind." Having begun, the poem continued to insist upon itself until it reached its end in the beautiful coda on his two muses, Polymnia and the dying Gaul,
which we'll hear in a minute. The conventional invocation of the muses, mysterious powers that fashion the words that the poet, acting as medium, merely utters, seems actually in this case to have had a measure of truth. So too in the 17th century, John Milton, his eyesight gone, his republican dreams in ruin, his life in danger, appealed to his muse, Urania, to inspire him. In darkness, and with dangers compassed round, and solitude, yet not alone, while thou visit'st my slumbers nightly, or when morn purples the east, still govern thou my song, Urania, and fit audience find, though few. In the morning, when his amanuensis arrived, Milton would begin to dictate the verses that had come to him in his dreams. And if the amanuensis was late, the blind poet would begin to complain as if he were in pain from what he was forced to hold back. And he would say, I want to be milked. Though nothing, as far as I know, quite so dramatic marked the emergence of Plato's poem, there's something mysterious and moving about what Piero Boitani evidently experienced and what he brought forth. Where do we think that the traces of the reading and the study and the contemplation that we do all our lives, where do we think that those traces reside? How are they arranged in the archives of memory? What sparks of life, if any, do they retain? In Piero Boitani, well-struck in years, closer, as he puts it, to 80 than to 70, they began unaccountably to sing. In place of a lifetime of prose, there came music, the music of memory and illusion and longing in the face of inevitable loss. The poem begins with loss, with the waters flooding over Atlantis, quote, crushing temples and walls, women and armies of men, poor and rich, newly born and dying, until the sea closed over them, end quote. It's a vision of all that's disappeared forever from the past, and it's a symbolic anticipation of the extinction that awaits all of us and of everything that we've created. But it's also, of course, a memory trace, a recollection of the account of Atlantis in Plato's Timaeus, the work that inspires and shapes the entire enterprise. And added to this illusion, there's another. When you read the poem, I'm sure you will recognize that, or you have already recognized, that the line, until the sea closed in over them, echoes the famous words of Ulysses in Canto 24 of the Inferno. Infine il mar fu sovra noi richiuso. Ulysses' words echo throughout Boitani's poem, as when in the section Longinus sings of Timaeus, we're told that Homer and Plato and Timaeus to boot are often excessive because they see that nature did not deem human beings to be brutish beasts. Brutish beasts, those words of Ulysses. So too we hear Dante's Ulysses again a few lines later when we read that, quote, our minds voyage through strange seas of thought, passing the world's utmost bounds. The whole of Plato's poem is a vast echo chamber. As in part 9, when Jesus' words on the lilies of the fields, which we'll hear in a minute, give way to Plotinus' words on beauty, which evoke Heraclitus, Empedocles, Timaeus, and these in turn give way to Ambrose, who cites Genesis and uses Virgil and Cicero and Pliny to celebrate the sweetness of the fields full of flowers. The ecstatic passage goes on, how to describe the yellows and blues, the purple violets and the daffodils, marigold that goes to bed with the sun, and with him rises weeping, lilies brilliant white, and roses damask white and red, end quote. For an instant, the space of about 10 words, we seem to be in Pierre's own voice, and then that voice immediately morphs into that of Shakespeare. First from The Winter's Tale, where Perdita speaks of the marigold, and then from Sonnet 130, whose speaker declares, I have seen roses damasked red and white. Now, I happen to know
Shakespeare well enough to pick up these echoes, but I also know that there are allusions to a bewildering range of writers that I'm not capable of identifying. And the point is not to go searching for a key as if the poem were a puzzle, but rather to admire Piero's possession within himself of so much of the classical and Christian traditions, to appreciate his ability to make them intertwine like the strands of DNA, and to follow his imaginative retracing of the evolution of the Timaeus, the only major work of Plato that was actually known throughout the Middle Ages. And evolution is a word I don't use lightly. It seems to me an important term for the process that underlies the successive voices in Piero's poetic narrative. In a celebrated book, The Plausibility of Life, the biologists Mark Kirshner of Harvard and John Gerhardt of Yale use a set of concepts to explain how living organisms developed with such incredible variety. The concepts they use include iterative modification from a common origin, novelty arising from conserved processes in new combinations, compartmentation so that everything doesn't have to change at once, successful adaptation in the light of constraints, and flexible regulatory linkage. Then that whole leads to incredible versatility and inexhaustible variety. Now, by evolutionary standards, the time scheme in Plato's poem is very brief, but I want to suggest that the mutations that Piero lovingly brings to life are the cultural equivalent of the Darwinian story. They're built, that is, upon iterative modification from a common origin, on conserved processes in new combinations, compartmentation, adaptation, and flexible linkage. The transformation of mythos into logos, the turning of that logos into the gospel's word, the embrace of the beauty of the world, even in the face of its transience, the Dionysian hierarchies, the paradise of the commedia, each of these is a new organism that evolved from the Timaeus. Together they form a superorganism that extended from 360 before the Common Era to the 14th century of our own era. And Piero has given a name to this superorganism. He has called it Plato's poem. Lasciamo stare le prime due, che sono quelle che hanno come protagonista Solone, la tragedia di Atlantide, eccetera, eccetera, e un lungo discorso di Timeo, nel quale Timeo stesso spiega la struttura dell'universo, la creazione, il demiurgo e tutte le cose che sappiamo. Invece io comincio a leggere il canto di Platone, che è il titolare, poi dopo tutto, del poema. È il numero 3 nel libro e si intitola Plato's Song. E la prima cosa che fa Platone fa un piccolo remark su quello che ha detto Timeo. Exalted vision for a physicist, although he hasn't mentioned the world soul yet, nor the motions of celestial bodies, nor human flesh. I sing the eyes, without which we never could have seen the sun and stars and sky itself, and how day follows night and light darkness, and the moon waxing and waning, drawing tides to the land and pulling them back, and months grow up to years and start again, and solstices come fast upon the heels of equinoxes. This it was that made us invent numbers and gave us the idea of time, and the path opened to wander and inquire about the nature of the universe. Eyes gave us love of knowledge, philosophy, true gift of the gods to mortals, more precious than anything ever to us donated, never ever to be surpassed.
I sing Socrates, the old faun, alluring when he talked in the streets of Athens, irresistible when he spoke to his judges after they had condemned him, moving when, as he died, he proved us all immortal. I sing the resting place where a tall, broad plane tree soars, and a great shade is cast by a high chaste tree in fully fragrant bloom. A spring of cold water runs through the grassy slope. In the fresh air, the cicada's echo sounds. I sang my young man, Astor, who, as a star, gazed at the stars, making me wish to be heaven, that I might look at him with many eyes. When he died, I sang of him, you shone once the star of the morning among the living. Now you shine the star of the evening among the dead. I sing poetry, a being light, airy, winged, and holy. All this I, Plato, sing, who was not there to watch Socrates die. Paolo, credo che tocchi a te leggere l'italiano. Visione esaltante per un fisico, per quanto egli non abbia accennato ancora all'anima del mondo, né ai moti dei corpi celesti, né alla carne umana. Io canto gli occhi, senza cui non avremmo mai potuto vedere il sole, le stelle, il cielo stesso. E come il giorno succede alla notte, la luce al buio, e la luna, crescente e calante, che trae le maree verso terra e le sospinge indietro, e i mesi che assiepano anni e ricominciano, e i solstizi che rapidi sostituiscono gli equinozi. È questo che ci ha indotto a inventare i numeri, che ci ha dato l'idea del tempo, aprendo il sentiero alla meraviglia, all'inchiesta sulla natura dell'universo. Gli occhi ci diedero l'amore per il sapere, la filosofia, dono sincero degli dei ai mortali, più prezioso d'ogni altro dono mai ricevuto, insuperabile. Canto Socrate, il vecchio fauno, il suo fascino mentre parlava nelle vie di Atene, irresistibile mentre arringava i suoi giudici dopo la condanna inflittagli, toccante quando mostrava la pernità dell'anima mentre moriva. Canto il riposato luogo in cui sorge un ampio e alto platano e un arbusto d'agnocasto sparge la sua ombra, fiorita e fragrante. Una sorgente fredda fa serpeggiare l'acqua lungo il pendio, l'aria fresca risuona nell'eco delle cicale. Canto il mio giovane astro, come una stella mirò le stelle, così che desiderai d'essere cielo, poter guardare lui, a lui con 1000 occhi. Alla sua morte cantai di lui, splendesti fra i vivi come la stella del mattino e adesso della sera risplendi fra i morti. Canto la poesia, sostanza lieve, ariosa, alata e sacra. Tutto questo io, Platone, canto, che non ero lì a veder Socrate morire. Allora adesso io mi trasformo, non si fa per dire, in Longino. Longino è il nome che si dava una volta. Longino è il nome che si dava una volta all'autore del trattato sul sublime, uno dei miei autori preferiti. L'autore è anonimo in realtà e Longino viene generalmente chiamato pseudo Longino. E a me però tutti quelli che vengono soprannominati pseudo Dionigi l'Areopagita, pseudo Longino, pseudo di qua, pseudo di là, mi stanno antipaticissimi. Quindi io ho restaurato il nome Longino.
e ne leggo solo un pezzo di questo canto, lo leggo solo in inglese, tanto voi lo potete seguire o sulle fotocopie che avete oppure là sopra. E poi passiamo al canto di Giacobbe che leggerà invece Stephen. The Song of Longinus. From the top of Cape Sunion, the Aegean glitters all the way to the horizon, the infinite smile of the waves becoming an azure plain. You think with Homer that as far as you can see sitting on the summit, that much can the horses of the gods jump in one leap. The poet uses cosmic measures for the divinity and achieves sublimity. Then you look at the temple on the Cape's peak, the shrine of Poseidon, god of the great vast. And again, with Homer, you imagine him moving from there to walk the waves. While the earth quakes under his feet, sea creatures leap for joy, opening a passage. Once more, Homer is sublime. Like him who gave laws to the Jews when he wrote, God said, let there be light, and the light was. Both Homer and Moses speak of measurable, immeasurable divinities almighty. How differently sublime the man suspended in midair over the empty abyss, the pestum diver, who next to another temple of Poseidon leaps into the world unknown from which no traveler returns. He flies to death, the body slim and small, a tense long arc in the great high void, hands ready to cleave the sea, legs straight up to ensure a deep plunge. A riddle, though. For I always thought such beauty could not be in dying, and felt he was diving into the whole mystery of art, being and destiny in a single jump, and shuddering full of fear, as old Gorgias saw in those who listened to poetry, a yearning for grief before spell ineffable. Plato instead flows silently with the stream. Questo va avanti ancora per parecchi versi, ma io mi fermo lì. E adesso invece passiamo a un tema completamente diverso, ma la bellezza che c'è nella Bibbia ebraica è che tanti critici, interpreti occidentali spesso, ma anche ebraici, hanno misconosciuto, è lì, non c'è niente da fare, c'è, e le persone più belle sono, a cominciare proprio da Rachele, di cui Giacobbe, come sapete, si innamora perdutamente. Rachel, my love, Rachel, my lamb. I was dead tired when I got to Haran and saw the well from afar, and men lying about, surrounded by sheep and bleating goats, doing nothing. They said, "Lo, Rachel is coming." I didn't care. I thought the flock more important. The day was long, there would be time still for the sheep to graze. Then you were there, you. The shepherdess girl, enchanting, overpowering. It was as if lightning struck me and shot through my body to the ground. For suddenly, I became 10 men strong and lifted the stone on top of the well by myself, Rachel. No one helped. And I kissed you and burst out in tears.
You were gone in an instant, Rachel, running home on your girl's legs, thin as a flower's stems, a gazelle fleeing with the wind, comely of forms, comely of looks, Rachel. You were beauty herself in my eyes, and I loved you then forever. Some people say we wandering shepherds of Asia don't know what beauty is. We aren't civilized enough. We sheep among our sheep can only conceive beauty as the messenger's feet running over the mountains to bring tidings of peace and announcing the reign of God. But wasn't it a shepherd migrating through Asia? Wasn't it my father's father who first looked at the stars, the innumerable gold pins and white knots twinkling at night? Wasn't it Abraham who came from Ur with the Chaldean passion for the dancing spheres? Who sings to the heavens, they tell God's glory, and the sky declares his handiwork? Like the Pleiades, your eyes, my Rachel, shine, like doves through the screen of your tresses, a scarlet thread your lips, your breasts like two fawns, twins of a gazelle grazing among the lilies. Twice 7 years I served for you, twice 7 years, and you were lovelier at the end, my lamb, than when first I saw you. As he, at the right time, makes everything beautiful. My bride, finally, my bride, comely of the comeliest in figure and looks, happiness was that, tenderness renewed every day and night, love without end. You died, Rachel, dearest, giving birth to our child too early. I kissed your lips and burst out weeping. Rachele, amore mio, Rachele, dolce agnella. Ero stanco morto quando giunsi a Carran e vidi da lontano il pozzo e uomini che giacevano lì intorno, oziosi, circondati da pecore e capre. Dissero, ecco, viene Rachele. Ignorai l'avviso, pensai al gregge, piuttosto, perché per la lunghezza del giorno ci sarebbe stato ancora tempo da dedicare al pascolo. Poi sei giunta tu, la pastorella, incantevole, impareggiabile. Fu come se un fulmine mi avesse colpito, percosso da capo a piedi, perché subito divenni forte come 10 uomini e sollevai la pietra che chiudeva il pozzo. Da solo, Rachele, te lo assicuro, e ti baciai e scoppiai in un pianto dirotto. Un istante eri già via, Rachele, correndo a casa con le tue gambe snelle, come lo stelo di un fiore, gazzella che si dilegua nel vento. La grazia delle forme, la grazia del tuo aspetto, Rachele, svelarono ai miei occhi la bellezza stessa, e io ti amai da allora e per sempre. C'è chi dice che noi, pastori erranti dell'Asia, non sappiamo che sia la bellezza, che non civili abbastanza pecorano e stessi fra pecore e possiamo solo concepire la bellezza come i piedi in corsa del messaggero sulle montagne, che reca notizie di pace e annuncia il regno di Dio. Ma non fu un pastore, forse? Migrante per l'Asia, il padre di mio padre, a guardare per primo le stelle, gli innumerevoli spilli dorati e i bianchi coaguli che scintillano di notte. Non fu Abramo a giungere da Ur con la passione dei Caldei per la danza delle sfere, a cantare che il firmamento narra la gloria di Dio e il cielo dimostra la sua opera. Come le Pleiadi, Rachele, splendono i tuoi occhi, come colombe attraverso lo schermo delle tue trecce, le tue labbra di sottile scarlatto, i tuoi seni, cerbiatte, coppia di gazzelle che brucano fra i gigli. 2 volte 7 anni ho servito per te, 2 volte 7 anni, e alla fine tu sei stata più adorabile, mia agnella, della prima volta che ti ho vista, che al momento più adatto tutto più bello rende il Dio. Mia sposa, infine, sposa, la grazia dell'aspetto e della tua figura, ogni giorno e ogni notte rinnovati, felicità e tenerezza, amore senza fine. Dolcissima, Rachele, sei morta troppo presto,
dando vita al nostro figlio. Baciai le tue labbra e scoppiai in un pianto dirotto. I'm only going to read a part of this section. Why, Jesus asks his disciples, take you thought of raiment? Consider the lilies of the field, how they grow. They toil not, neither do they spin. And yet I say to you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Why, if God so clothes the grass of the field, which today is and tomorrow is cast into the oven, shall he not much more clothe you, who have so little faith? Of what incomparable beauty does Jesus speak, and of which providence for beauty's pure and glorious clothing? How to describe the yellows and blues, the purple violets and the daffodils, marigold that goes to bed with the sun and with him rises weeping, lilies brilliant, white, and roses damasked, white and red. How to depict fair fields full of flowers, golden at times, bright blonde or amber, shades diverse, of which you don't know whether the beauty or the fragrance gives more delight. Our eyes feast on this view as its perfume spreads far and wide. Didn't Jesus say, the beauty of the field is with me? It is because he created it. What other artist could express the beauty of each and everything? Consider the lilies of the field. Look at their petals, candid white, how they arise all together to shape a goblet gleaming with gold inside and a rampart at the edge to protect it. If ever the petals were to be plucked away, one after the other, none would know how to restore its form. No artist could imitate nature so well and craft again the flower to which Jesus bore witness, saying, not even Solomon in all his glory was ever clothed like it. A king, rich and wise, deemed to be in beauty inferior to a lily. Questo non lo leggiamo in italiano, adesso saltiamo invece, saltiamo 3/4 del poema, andiamo a un'immagine perché c'è un progresso in questo poema, si arriva a un certo punto a Dante e io parlo di Dante in varie maniere, do anche dei brevi riassunti di episodi importanti o importanti perché sono importanti per me, e poi una visione d'insieme della Divina Commedia, che è una visione un po' strana. Questo lo leggo seduto però perché sono stanco e perché poi mi rimetto in piedi per leggere la parte finale. È a pagina 206 del libro. Not just a poem, but a steamer on the ocean, such as I experienced crossing the Atlantic a long time ago. A world unto itself, teeming with humans, their lives and souls and thoughts and passions. Outside, water dark as lead, in billows huge, horribly flowing back and falling. Then, peaceful, blue days, when whales and dolphins, like silent angels, swam. Non un poema soltanto, ma un vapore sull'oceano, come è avvenuto a me varcando l'Atlantico molti anni fa, un mondo a sé,
brulicante d'esseri umani, anime, esistenze, pensieri, passioni. Lì fuori un'acqua buia, inondate, rigonfie, terribili gorghi e riflussi e crolli. Infine la pace, i giorni azzurri, quando balene e delfini nuotavano, angeli silenti. È l'ultima sezione del poema, prima della coda, come la chiamo io, ed è intitolato Poseidon, Neptune, The School of Athens. Io ne leggo una parte, Stephen legge l'ultima e culminante. Longinus had pointed to Homer's Poseidon striding across the sea. Dante ascends to the point where he can imagine astonished Neptune beholding from the depths the shadow of the Argo, the first ship that ever sailed the sea, silently glide on the surface. The image of God contemplating the poet's vessel, his poem, navigate over his essence. That is the new sublime. It would bring Plato's poem to a glorious end, but the poem itself lives on till now. Think, for example, that Johannes Kepler, he who established the elliptical orbits of the planets, remarked that the Timaeus is the best commentary on the first chapter of Genesis, which it turns into Pythagorean philosophy. Above all, look at Raphael's School of Athens in a Vatican room in Rome. There, Plato, his right index finger pointing to the sky, towers with Aristotle in the great Basilica of Philosophers, holding a Timaeus under his arm. On the opposite wall, you can detect Thomas and Dante crowned with laurel, poet and theologian, in the second row of the Dispute of the Sacrament. Dante returns once more on the wall that joins Dispute and School on Mount Parnassus with Homer and Virgil. But Plato's visage, the Plato in the School of Athens, is the portrait of Leonardo da Vinci, who sought the laws of nature, studied the human body, wrote of caves and floods, invented fables, and painted beauty. Plato in Leonardo, Leonardo in Plato. That is the way the poem goes on. The poem goes on. So if I live enough, it will go on in different ways. The coda. The coda came later, and it is really the slow revelation of scusate, la coda è venuta anni più, non anni, mesi più tardi, ed è la rivelazione, diciamo, della bellezza attraverso il tempo e attraverso le statue. Allora anche questa ce la siamo divisa, e questo è l'ultimo pezzo che leggiamo perché poi facciamo troppo tardi, ce la siamo divisa in tre, e credo che tocchi a te cominciare. Possiamo stare qui? Sì, sì. Anzi, mi siedo anch'io. Okay, comincio io. Polymnia and the Dying Gaul, I thank as my muses for this, the poem of Plato. For a long time when I was young, I preferred to painting sculpture, which portrays human beings you could caress in space, almost alive, a god or a lady clearly greater than I, yet somehow my brethren or parents.
On my first trip abroad alone, I sat for hours in front of the Kouroi in Athens, their mysterious smiles intriguing me more than the almighty beauty with one arm parting the universe of the Olympia Apollo. And in my study in Cambridge for a long time, I kept black and white pictures on the wall of these, together with Michelangelo's David and Unfinished Slaves. Tension, the one ready for action, suffering humans, the other emerging from prime matter. Then came the two warriors, Viriace bronzes, divine incarnations of movement in potentia, of one of which Derek Walcott imitated the posture on Calabria's tip, thinking he was on the Adriatic shore, until I swam in the shining foam and waves translucent before his unbelieving eyes, past Scylla and Charybdis under Etna. Beauty it was I sought, beauty which had weathered time, buried at the sea's bottom or under black earth, then suddenly risen again, the empty sockets gazing God knows at what, beauty in history, visages alien yet familiar, my grandfathers, the dead ancestors I would have liked to talk to. For several years, the birth of Venus enchanted me from the two thrones in Rome and Boston. Who cares whether authentic or not? Nymphs with their arms helping the goddess out of the sea, ready with veils to cover the lowered nakedness, the nude breasts already buds of Eros. It is the birth of golden Aphrodite, through whom every living thing is conceived and rising up looks on the sunlight, she from whom the winds flee away and the ocean smiles under the serenely glowing sky, the emergence itself, shy yet of beauty. Nulla di tutto ciò ho scordato o abbandonato, ma con gli anni di due statue mi sono innamorato perdutamente, entrambe a Roma, la musa Polimnia nella vecchia centrale Montemartini e il Galata, morente dei Musei Capitolini, palazzo costruito da Michelangelo, di rimpetto al Marco Aurelio a cavallo. Musa degli inni e delle storie, Polimnia è la mia musa, voce di questo poema. Circondata da turbine gigantesche di ghisa nera, sta eretta, fragile. Marmo candido con trasparenze rosa dorate, giovane donna rivestita di un lungo manto fino al nodo dei capelli raccolti. Un braccio posa su una colonna, il corpo lievemente reclino, lo sguardo pensoso e preso da distanze sconosciute, il mento adagiato delicatamente e il viso grazioso. Nulla di abbagliante, ma una bellezza che delizia. Incontrata a 20 anni in carne e ossa, sarei impazzito per lei. Polimnia, dolcissima musa, la mia. The dying goal means beauty can, perhaps must, be conquered by suffering a moment before death. He lies half reclining on his shield, but still, with right hand resting on the ground, tries to keep up his torso, while heavily the left leans on the thigh. Bent in pain are head and body, knowing the end. One of the legs a wounded arch, the other outstretched, weakly kicking for the last time. A light moustache brushes lips grimacing in agony. Blood gushes forth from a wound under his breast, straight from the ribs. Yet his figure still is fierce, less desperate than his twin, the Gaul who elsewhere in Rome thrusts a dagger into his chest, turning his head away from the body he drags of the wife he's just killed.
defeated barbarians both. For the Greeks, who first portrayed them in bronze, then for the Romans, who stole them and reshaped in marble. Perhaps even for Napoleon, who pilfered the dying one. The law of conquest, the emperors on their horses' spell, but the statute of life and its end. For one man, him, the dying Gaul, a noble warrior in whose eyes history's defeat and the shadow of death become beauty's enduring instant. Bene. A me non resta che ringraziare innanzitutto Piero, a cui dobbiamo tutto ciò, Stephen GREENBLATT e Paolo FEBBRARO per queste bellissime letture.